Ալէլուիա։ Տէրը օրհնէ։ Ուրեմն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, Յովհաննու գլուխ 7, արդէն հասանք գլուխ 7։ Կարդանք միասին, ամբողջ գլուխը պիտի փորձենք միասին ընթերցել։ Այս բաներէն ետքը Յիսուս Գալիլիայի մէջ կը պտըտէր, քանզի չէր ուզեր Հրէաստանի մէջ պտըտիլ, վասն զի Հրեաները զինք սպաննել կ'ուզէին։ Ուրեմն արդէն հասել ենք այնտեղ, որ Յիսուս սկսաւ նախանձներ մէջտեղ բերել։ Եւ կ'ուզէին Յիսուսի արդէն մէջէն ոչնչացնել, քանի որ կը խանգարուէին, Հրեաները կը խանգարուէին, ինչպէս մենք անցեալ անգամները տեսանք, ինչպէս լուրջ Յիսուս ըսաւ եւ փաստեց իր աստուածութիւնը, քանի անգամ փաստեց իր աստուածութիւնը, եւ Հրեաները կը խանգարուէին այս հարցով եւ կ'ուզէին անպայման, որ իրեն մէջէն վերցնէին, իրեն մէջէն դուրս հանէին եւ սպաննէին։ Ուրեմն անոր համար ինքը աւելի Գալիլիայի կողմերը մնաց, Գալիլիան, ինչպէս գիտենք, Իսրայէլի հիւսիսային բաժինն է, եւ Հրէաստանը, երբ որ կ'ըսենք Հրէաստան, Երուսաղէմի Յուդայի բաժինն է։ Ուրեմն Յուդայի բաժինը կար, որ հարաւային բաժինն էր, եւ հիւսիսային բաժինը կար, որ ուրեմն Իսրայէլի Գալիլիայի բաժինն էր, ուր Յիսուս ինքը այդտեղ էր։ Հրեաներուն ուրեմն տաղաւարարաց տօնը մօտ էր, ուստի իր եղբայրները ըսին իրեն. «Ելիր ասկէ ու Հրէաստան գնա, որպէսզի քու աշակերտներդ ալ տեսնեն քու գործերդ, որոնք կ'ընես։ Վասն զի մէկը չկայ, որ ծածկաբար բան մը ընէ եւ ինք յայտնի ըլլալ ուզէ։ Եթէ դուն այդ բաները կ'ընես, ինքզինքդ աշխարհին յայտնէ»։ Իր եղբայրները չէին հաւատար իրեն։ Ո՞ր եղբայրներու մասին է խօսքը։ Այստեղ կան շատ մը տարբեր մօտեցումներ։ Շատեր կ'ըսեն եղբայրներ, որ կ'ըսենք, ինչպէս շատ մը հայաստանցիներ կ'ըսեն եղբայր, քոյր, իրենց զարմիկներուն համար, կ'ըսեն այս իրեն Յիսուսի զարմիկներն էր եւ ոչ թէ իր բուն եղբայրները։ Բայց յունարէնին մէջ, որ գրուած է Նոր Կտակարանը, եղբայրի համար բառ կայ եւ զարմիկի համար բառ կայ։ Եթէ այստեղ Յովհաննէս կ'ուզէր ըսել իր զարմիկները, ուրիշ բառ պէտք է գործածէր։ Եւ այստեղ մենք կը տեսնենք եղբայր բառը կը գործածէ։ Պարզապէս, քանի որ Յիսուս ունէր եղբայրներ։ Եւ ասոր մէջ գիտեմ, որ շատերս եւ շատեր կը բաժնուին իրարմէ այս կէտին մէջ, ըսելով. «Արդեօք Յիսուս եղբայր եւ քոյր ունէր»։ Շատեր կ'ըսեն այո, շատեր կ'ըսեն ոչ, նայած ինչ կ'ուզենք, ինչպէս կ'ուզենք ներկայացնել Կոյս Մարիամին։ Այդտեղէն կը սկսի ամէն ինչ։ Եւ այդտեղ կը բաժնուի շատ մը բաներ։ Կաթողիկէները, առաքելականները Կոյս Մարիամին կարծեն, թէ իրենք ինք մնացած է կոյս մինչեւ վերջ։ Նոյնիսկ երկինք բարձրացած է կոյս։ Բայց Սուրբ Գիրքը կարդացողները աւելի յստակ ձեւով պիտի հասկնան, որ գրուած էր այդտեղ, եւ Յովսէփը չճանչցաւ Մարիամին, մինչեւ իր առաջին որդին ծնաւ, եւ այդ առաջին որդին Յիսուսն էր։ Բայց որդիէն վերջ անշուշտ ճանչցաւ, ըսել է սեռային յարաբերութիւն ունեցաւ եւ ուրիշ եղբայրներ եւ քոյրեր ունեցաւ Յիսուսը։ Եւ այստեղ փաստերէն մէկն է, եւ նաեւ ունինք ուրիշ տեղեր աւետարաններուն մէջ, որ կ'ըսէ Յիսուսի համար. «Իր քոյրերը եւ եղբայրները միթէ մեզի հետ չե՞ն, իր մայրը եւ քոյրերը եւ եղբայրները»։ Ուրեմն յստակ կը բացատրուի, թէ Յիսուսի եղբայրները մինչեւ իր յարութիւնը չհաւատացին իրեն։ Եւ այդ եղբայրներէն մէկը, յետոյ մի քանիներ անշուշտ հաւատացին, մէկը դարձաւ Յակոբոսը, միւսը դարձաւ Յուդան, որ մեզի նամակներ գրեց իբր Յիսուս Քրիստոսի եղբայրը, գրուած է այդտեղ։ Ուրեմն կարեւոր է այս մօտեցումը, գիտեմ թերեւս շատերը համաձայն չեն ըլլար, բայց ինչպէս որ գիտէք, մենք կը փորձենք ոչ թէ սովորութիւններ կամ աւանդութիւններ քարոզել, այլ մենք կը փորձենք ճշմարիտ աւետարանի խօսքերը առաջ բերել, ինչ որ կարդացուած է, ինչ որ գիտենք աւետարանի մէջ, Ծննդոցէն մինչեւ Յայտնութիւն։ Եթէ անկէ վերջ ուրիշ գրութիւններ կայ, ուրիշ սովորութիւններ կայ, ուրիշ պատմութիւններ կայ, ատիկա մեզի համար կարեւոր չէ։ Մենք կրնանք ընդունիլ Ծննդոցէն մինչեւ Յայտնութիւն գիրքը, մինչեւ վերջին առաքեալը՝ Յովհաննէս առաքեալ, որ ինք վերջինն էր։ Ուրեմն մեզի համար այս է կարեւորը։ Սրա համար է, որ կը կեդրոնանանք միայն աւետարանի խօսքերու մէջ։ Ամէն։ Ուրեմն եղբայրները ի՞նչ կ'ըսեն։ Կ'ըսեն Յիսուսին. «Եթէ կ'ուզես դուն քեզ յայտնել, որպէսզի մարդիկ քեզ ճանչնան, գնա, կ'ըսէ, Երուսաղէմ եւ դուն քեզ յայտնէ»։ Ուրեմն անշուշտ վրան կը ծիծաղային եւ չէին հաւատար, ինչպէս գրուած է։ Յիսուսի պատասխանը. «Իմ ժամանակս դեռ հասած չէ»։ Ինչի՞ ժամանակը հասած չէ։ Դեռ ինքը իրեն յայտնելու իբր Մեսիան, իբր թագաւորը, իբր այն, որ է, յայտնելու ժամանակը հասած չէ, կ'ըսէ, որ երթամ Երուսաղէմ եւ յայտնուի։ Պիտի գար այդ ժամանակը, երբ որ ինք պիտի երթար Երուսաղէմ, ինքզինք յանձնեց եւ մահացաւ խաչին վրայ, յարութիւն առաւ, իր ժամանակը ինք որոշեց, եւ ոչ թէ իր եղբայրները կամ իր մայրը կամ ուրիշ աշակերտներ կամ ուրիշ մարդիկ պիտի որոշէին Յիսուսի ժամանակը որոշելու։ Եթէ գիտէք, նոյն բանն ալ Մարիամը ըսաւ Յիսուսի, եւ Յիսուս ըսաւ. «Ով կին, ինձ հետ ի՞նչ գործ ունիս, իմ ժամանակս դեռ հասած չէ»։ Յայտնուելու իբր Մեսիա, իբր Օծեալ, իբր Քրիստոսը։ Այս էր, որ եղբայրները կ'ըսեն. «Գնա յայտնուիր», ինքը կ'ըսէ. «Դեռ իմ ժամանակս չէ, բայց ձեր ժամանակը միշտ պատրաստ է»։ Ըսել է, որ դուք միշտ պէտք է պատրաստ ըլլաք ապաշխարելու, դուք միշտ պատրաստ պէտք է ըլլաք նորոգուելու, տաճար երթալու, աղօթելու, յայտնուելու, դուք ձեզ յայտնելու, թէ ինչ էք դուք, յայտնեցէք դուք ձեզ ձեր մեղաւոր ըլլալը, այո, ձեր ժամանակը միշտ կայ, բայց իմ Մեսիա ըլլալու ժամանակս պիտի գայ, հիմա չէ։ Այս ըսել կ'ուզէ Յիսուս. «Ձեր ժամանակը, իմ ժամանակս դեռ հասած չէ, բայց ձեր ժամանակը միշտ պատրաստ է»։ Աշխարհը ձեզ չի կրնար ատել, Յիսուս կ'ըսէ իր եղբայրներուն, բայց զիս կ'ատէ, վասն զի ես կը վկայեմ, թէ իր գործերը չար են։ Ահա Յիսուսի խօսքը, ահա Յիսուսի գործը, եկաւ վկայելու համար, թէ աշխարհին գործերը չար է։ Եւ պէտք ունին փրկիչի, պէտք ունին ազատարարի, պէտք ունին Տիրոջ օրհնութեանը, փոփոխութեանը, ապաշխարութեանը։ Դուք ելէք այդ տօնին, կ'ըսէ Յիսուս, ես դեռ չեմ ելլեր այս տօնին, վասն զի իմ ժամանակս դեռ չէ լեցուած։ Այս ըսելով անոնց, ինք Գալիլեա մնաց։ Բայց երբ իր եղբայրները գացին, ետքը ինքն ալ գնաց տօնին, ոչ թէ յայտնի, այստեղ կարեւոր է, ինչպէս եղբայրները կ'ըսէին, յայտնիօրէն մտիր, ինչպէս այդ Ծաղկազարդի օրը Յիսուս յայտնիօրէն իբր թագաւոր ներս մտաւ, ան ժամանակն էր իր ժամանակը, ինք որոշած էր այդ ժամանակը։ Այդպէս չմտաւ, այլ կ'ըսէ, գաղտուկ կերպով գնաց յայտնուելու Երուսաղէմ։ Ուրեմն, տեսնէք, շատ կարեւոր է ինչ ձեւով կ'ուզէին Յիսուսին տեսնել, Յիսուս ինչ ձեւով ներս մտաւ։ Հրեաներու տօնին ատենը կը փնտռէին զինք եւ կ'ըսէին. «Ո՞ւր է անիկա»։ Մէկ կողմէն չեն սիրեր, մէկ կողմէն ալ հետաքրքրուած են։ Ասանկ բաներ կան, գիտէք, մարդիկ երբեմն քեզ չեն սիրեր, բայց քեզմով հետաքրքրուած են։ Ի՞նչ կ'ընես, ո՞ւր գացիր, ի՞նչ ըրիր, որո՞ւն տունը գացիր, ի՞նչ ըսիր, այսպէս խօսքեր, երբեմն քո մասին շատ վատ բաներ կ'ըսեն, բայց քո գործերուդ մասին կը հետաքրքրուին։ Ի՞նչ ընենք, մարդկութեան բնաւորութիւնն է այս։ Եւ ժողովուրդին մէջ շատ շշունջիւն կար անոր վրայով, ոմանք կ'ըսէին թէ աղէկ մարդ է, ուրիշներ կ'ըսէին. «Ոչ, հապա ժողովուրդը կը մոլորեցնէ»։ Սակայն մէկը անոր վրայով համարձակ չէր խօսեր հրեաներուն վախէն։ Կը տեսնէք, հրեաներու վախէն, երբ որ կ'ըսէ, հրեաներու կղերականներու վախէն, այնչափ կը վախցնէին ժողովուրդին։ Այնչափ կ'ըսէին, որ եթէ դուք մեր ուզածը չընէք, ձեզ այս պիտի տենք, այդ պիտի տենք, ձեզի պիտի վռնտենք ժողովարաններէն դուրս եւ այլն, եւ այլն։ Այսինքն միշտ կրօնքի գործն է։ Կրօնքը կ'ուզէ ստրուկացնել մարդուն, բայց Քրիստոս կ'ուզէ ազատագրել մարդուն։ Կրօնքը կը վախցնէ, ըսելով. «Այս պէտք է ընես, այն պէտք է ընես, այսպէս պէտք է ընես, այնպէս պէտք է ընես։ Եթէ չընես, քեզ այսպէս կ'ընեմ, այնպէս կ'ընեմ»։ Բայց Յիսուս կ'ազատագրէ մարդուն։ Կը հասկնա՞ք, սիրելի քոյր, եղբայրներ, որչափ կարեւոր է Քրիստոսը ճանչնալ եւ ոչ կրօնական իրավիճակներու մէջ մնալ։ Ամէն անգամ որ եկեղեցին դարձած է կրօնքի վայր, ամէն անգամ որ եկեղեցին դարձած է կազմակերպութիւն, կամ ազգային եկեղեցի դարձած է, կամ այս կամ այն պատկանելութեան եկեղեցին դարձած է, կամ այս կամ այն անձի իշխանութեան տակ դարձած է, եկեղեցին կորսնցուցած է իր հոգեւոր ներդրումը, եկեղեցին դարձած է կրօնք, իշխանութիւն, զօրելով, դժուարելով մարդկանց ընելու այն ինչ, որ եկեղեցին մարդկային օրէնքները կը հաստատէ։ Եւ այս մենք ամբողջ եկեղեցական պատմութեան մէջ, 2000 տարի աշխարհի ամբողջ եկեղեցական պատմութիւնը մենք կը տեսնենք եւ այսպէս եղած է։ Լաւ սկսած է միշտ եկեղեցին, բայց յետոյ կը տեսնենք, որ եկեղեցին, երբ որ կը դառնայ կազմակերպութիւն, կը խանգարուի։ Ուրեմն ժողովուրդը կը վախնային հրեաներէն, որ չըլլայ թէ հրեաները իրենց գործէն դուրս հանէին, Երուսաղէմէն դուրս հանէին, իրենց պատժէին, իրենց թոյլ չտային, որ իրենք Երուսաղէմ մտնեն, եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն կը տեսնէք, նորէն կ'ըսեմ, կրօնքը վտանգաւոր է մարդ արարածին։ Այլ Յիսուսն է միակ ճանապարհը։ Յիսուսն է ազատագրողը։ Յիսուսն է, որ եկաւ, որ մեզ ազատեց մեր կապանքներէն, մեր կապուածութիւններէն։ Կարդացինք այդ պատմութիւնը, որ ինչպէս այդ հիւանդը, որ բժշկուեցաւ աւազանին վրայ, ինչպէս հրեաները արգիլեցին իրեն, որ ինք խօսի։ Ծնողները վախցան, թէ եթէ ըսեն, թէ Յիսուսը, այո, Յիսուսն է, որ մենք կը հաւատանք, վախցան, որ իրենց սինագոգներէն դուրս պիտի վռնտեն։ Այդ վախը, միշտ կրօնքը եւ կրօնականները եւ կղերականները այդ վախը կը ներդնեն մարդկանց վրայ։ Եթէ դու ինծի չհնազանդիս, ես քեզ աս պիտի ընեմ, այն պիտի ընեմ, այն պիտի ընեմ։ Դժբախտաբար, շատեր, որ տեղեկութիւն չունին Աստուծոյ խօսքէն, շատեր, որ ազատագրուած չեն Աստուծոյ խօսքէն, այդ մարդիկ կը վախնան, կը վախնան այդ իրավիճակէն, կը վախնան, որ եթէ այս ընեն, ինչ պիտի ըլլայ, եթէ այն ընեն, ինչ պիտի ըլլայ, ուրեմն ձայներնին կը փակեն եւ կը փորձեն հնազանդ պահել իրենք իրենց, ինչպէս այստեղ շատերը չէին կրնար խօսիլ Յիսուսի մասին, ըսելով, որ եթէ մենք խօսինք Յիսուսի մասին, կրնայ ալ մեզ վնաս հասնի։ Երբ տօնը կէս եղաւ, Յիսուս տաճարը գնաց ու այդտեղ կը սորվեցնէր։ Տաճարին մէջ, ինչպէս միշտ, ի միջի այլոց, տաճարին մէջ կը սորվեցնէր։ Հրեաները կը զարմանային եւ կ'ըսէին. «Ինչպէ՞ս ասիկա գիրքերը գիտէ, որ սորված չէ»։ Սորված չէ։ Ո՞վ էր սորվողը։ Սորվողը անոնք էին, որ կ'երթան ժողովարաններու եւ ուսուցիչներու, դպիրներու աշակերտները կ'ըլլային, հրեայ ուսուցիչներու, փարիսեցիներու աշակերտները կ'ըլլային եւ տարիներ կը սորվէին։ Շատ երկար էր աստուածաբանութիւնը, հրէական աստուածաբանութիւնը սորվելու։ Այստեղ կ'ըսեն՝ Յիսուս սորված չէ, ատաղձագործ էր, 30 տարեկան, եկած է այստեղ, այնպէս կը խօսի, որ ինչպէս կրնայ ըլլալ, սորված չէ, մարդկային դպրոց չէ գացած։ Այո, եւ նայեցէք Յիսուսի պատասխանը անոնց եւ ըսաւ. «Իմ վարդապետութիւնս իմս չէ, հապա զիս ղրկողինն է»։ Իմս չէ այդ առումով, որ ես չեմ սորված, ես չեմ ստացած տեղէ մը, որ ձեզ փոխանցեմ, ես չեմ առած բանը, որ ձեզ տամ, այլ ես կու տամ այն, ինչ որ է, Աստուած ղրկողէն կու գամ։ Ոչ թէ տեղէ մը սորված եմ, այլ կը փոխանցեմ հենց ճիշդ, ճշմարիտ խօսքը։ Եւ այդ խօսքը ոչ թէ սորված եմ մարդկային, մարդոցմէ, այլ ինքը խօսքն եմ ես։ Չմոռնաք, երբ որ Յովհաննէս Աւետարանի սկիզբը ըսուած է, որ Յիսուսն էր խօսքը, եւ այդ խօսքը մարդացաւ, Աստուած էր, Աստուծոյ քով էր եւ մարդ եղաւ եւ մեր մէջ բնակեցաւ։ Ուրեմն Յիսուս սորված չէ, Յիսուս ինքն է խօսքը, ինքն է աստուածային խօսքը, որ կու գայ մարդուս։ Շատ գեղեցիկ այստեղ։ Եթէ մէկը կ'ուզէ անոր կամքը ընել, Հօրը կամքը ընել, պիտի գիտնայ այս վարդապետութեան համար, թէ արդեօք Աստուծմէ է։ Ան որ կ'ուզէ Աստուծոյ կամքը գիտնալ, կ'ըսէ, պիտի ընդունի այս խօսքը եւ ինք պիտի հասկնայ այս խօսքը, որ հիմա ես ձեզ կ'ըսեմ, աստուածային է, թէ մարդկային սովորութիւն է։ Թէ արդեօք Աստուծմէ է, թէ ես ինքնիրմէս կը խօսիմ։ Ինքնիրմէս խօսիլ, իբր մարդ, ես իմ ուզածս կ'ըսեմ։ Չէ, ես եմ խօսքը, Աստուած եմ, ես աստուածային խօսք եմ։ Եւ այստեղ շատ կարեւոր է, քանի որ Աստուած եւ խօսքը նոյնն է, սիրելի քոյր, եղբայրներ։ Անոր համար կամ ամէն այս էջերին վրայ Յովհաննու Աւետարանի, ամէն էջերուն վրայ մենք կը տեսնանք Տէր Յիսուս Քրիստոսի աստուածութեան բացատրութիւնը։ Եթէ քիչ մը աւելի խորը երթանք, կը տեսնենք, որ Տէր Յիսուս ինքն իրեն կը ներկայացնէ իբր այն Աստուածը։ Հալելույա։ Ան որ ինքնիրմէ կը խօսի, իր անձին փառքը կը փնտռէ, բայց ան որ զինք ղրկողին փառքը կը փնտռէ, անիկա ճշմարիտ է եւ անոր քով անիրաւութիւն չկայ։ Մովսէս չտուա՞ւ ձեզի օրէնքը, ու ձեզմէ մէկն ալ չի պահեր օրէնքը։ Ինչո՞ւ կ'ուզէք զիս սպաննել։ Զարմանալի։ Յիսուս կ'հասնէ։ Պատասխան տուաւ ժողովուրդը. «Դեւ կայ քո ներսդ, ո՞վ կ'ուզէ քեզ սպաննել»։ Յիսուսի պատասխանը նայեցէք։ «Գործ մը գործեցի ու ամէնքդ ալ զարմացեր էք։ Արդ Մովսէս ձեզի թլփատութիւն տուաւ, որ ոչ թէ Մովսէսէն էր, հապա անշուշտ նախնիքներէն, Աբրահամէն էր թլփատութիւնը եւ ոչ թէ Մովսէսէն, ու շաբաթ օրը մարդ կը թլփատէք։ Եթէ շաբաթ օրը մարդ կը թլփատէք, որպէսզի Մովսէսին օրէնքը չքակուի, ինծի կը բարկանաք, որ ես շաբաթ օրը ամբողջ մարդ մը բժշկեցի։ Մէկ խօսքով կ'ըսէք, Յիսուս կ'ըսէ, դուք խօսք կը խօսիք, բայց խօսքիք համապատասխան չէք։ Դուք կ'ըսէք, որ շաբաթ օրը պէտք է սուրբ պահենք, բայց դուք շաբաթ օրը կը թլփատէք։ Մէկ կողմէն կ'ըսէք խօսքը կարեւոր է, միւս կողմէն ձեր գործը աւելի կարեւոր է ձեր գործէն, ձեր խօսքէն։ Բայց ես կ'ըսէ, որ ես խօսքն եմ, իմ խօսքս եւ իմ գործս նոյնն է։ Ես եկած եմ մարդ ազատելու, թէ շաբաթ, թէ կիրակի, թէ երկուշաբթի, թէ երեքշաբթի, այդ գործը պիտի կատարեմ։ Ես համապատասխան եմ իմ գործիս հետ։ Կ'հասկնա՞ք, սիրելիներ, ինչ խորունկ այստեղ։ Դուք կը խօսիք, բայց ուրիշ բան կը գործէք։ Ես կը խօսիմ եւ կը գործեմ, քանի որ խօսքը եւ գործը նոյնն է Աստուծմէ եկած։ Հալելույա, հալելույա։ Եթէ շաբաթ օրը մարդ կը թլփատէք, որպէսզի Մովսէսին օրէնքը չքակուի, ինծի կը բարկանաք, որ ես շաբաթ օրը ամբողջ մարդ մը բժշկեցի։ Աչքի երեւածին պէս դատաստան մի ընէք, հապա արդար դատաստան ըրէք։ Ինչ գեղեցիկ խօսք է։ Աչքի երեւածի պէս դատաստան մի ընէք, հապա արդար դատաստան ըրէք։ Քու կարծածներդ մի խօսիր, ճշմարիտ խօսքեր խօսիր, իրական խօսքեր խօսիր, արդար դատաստան ըրէ։ Հալելույա, հալելույա, ինչ գեղեցիկ խօսքեր Տէրը մեզ կը սորվեցնէ։ Շարունակենք, երթանք առաջ, սիրելիներ։ Համար 25։ Այն ատեն Երուսաղէմեցիներէն ոմանք կ'ըսէին. «Ասիկա ան չէ՞, որ կը փնտռեն սպաննելու համար։ Ահա յայտնի կը խօսի, ու բան մը չեն կրնար ըսել անոր։ Միթէ իշխաննե՞րն ալ հասկցան, թէ ասիկա ճշմարիտ Քրիստոսն է։ Սակայն մենք գիտենք, թէ որկէ է, բայց Քրիստոս երբ գայ, մէկը պիտի չգիտնայ որկէ ըլլալը, ուրկէ ըլլալը»։ Եւ Յիսուս տաճարին մէջ աղաղակեց, սորվեցնելու ատեն. «Զիս ալ կը ճանչնաք եւ ուրկէ ըլլալս ալ գիտէք, ես ինքներմէս եկած չեմ, հապա ան որ զիս ղրկեց ճշմարիտ է ու դուք չէք ճանչնար»։ Հիմա այստեղ ի՞նչ կ'ըսէ ժողովուրդը։ Ի՞նչ պատահեցաւ, կ'ըսէ Յիսուս, արդեօք իշխանները, արդեօք կղերականները ընդունեցի՞ն Յիսուսի։ Կը խօսի Յիսուս։ Բայց ուրիշներն ալ կը զարմանային եւ կ'ըսէին, մէկ վայրկեան կ'ըսէ, մենք գիտենք, թէ ինքը, այստեղ գրուած է համար 27-ին, գիտենք ուրկէ է։ Ուրկէ ըսել է, մենք գիտենք իր եղբայրները, իր քոյրերը, իր մայրը, գիտենք որ քաղաքէն է, ուր ծնաւ, ուր ելաւ, մենք գիտենք իր պատմութիւնը։ Բայց երբ կ'ըսէ Քրիստոս պիտի գայ, մենք չենք գիտեր Քրիստոս որտեղէն է։ Այստեղ կարեւոր է։ Սուրբ Գիրքը ուրեմն երկու բան կ'ըսէ Քրիստոսի մարգարէանալու համար։ Հին Կտակարանի մէջ, Դանիէլին մէջ, օրինակ, 7-րդ գլխուն մէջ գրուած է, թէ Որդի մարդուն պիտի գայ, երկինք պիտի բարձրանայ, եւ այդտեղ հրեաները կ'ըսէին, որ չենք իսկապէս Քրիստոսը, Մեսիան, մենք պիտի չգիտնանք ուրտեղէն գալը։ Իր մայրը, իր հայրը, իր պատմութիւնը չենք գիտեր։ Այդպէս պիտի ըլլար Մեսիան։ Անոր համար է, որ Յիսուս երբ եկաւ իբր Մեսիա, Մարիամին մէջ ծնաւ, բայց իր հայրը ո՞վ է։ Եւ այստեղ անշուշտ մենք գիտենք, բայց պատմական ձեւով յայտնի չի։ Ո՞վ էր հայրը։ Չենք գիտեր ուրտեղէն է։ Ուրեմն Հին Կտակարան կ'ըսէ, որ Մեսիան պիտի գայ, պիտի չգիտնաք որտեղէն է, բայց միւս կողմէն Հին Կտակարանի Միքիա գիրքին մէջ կ'ըսէ, թէ Մեսիան Բեթլեհէմ պիտի ծնի։ Եւ մենք գիտենք, որ Յիսուս Բեթլեհէմ ծնուաւ։ Ուրեմն ասոնք որ կ'ըսեն, Մեսիան մենք չենք գիտեր ուրտեղէն կու գայ, բայց եթէ քիչ մը պրպտէին, պիտի գիտնային, թէ Յիսուս Բեթլեհէմ ծնաւ։ Նազարէթէն գնաց Բեթլեհէմ եւ Բեթլեհէմ ծնաւ եւ մարգարէութիւնը կատարեց։ Ուրեմն շատ լաւ գիտէին Յիսուսի աստուածութիւնը, եթէ փնտռէին, եթէ իրական հարց տային։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, եթէ իրական դու փնտռես եւ ուզենաս ճանչնալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի աստուածութիւնը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անձը, անպայման կը գտնես։ Եթէ իրական կ'ուզես հետեւիլ Տէր Յիսուսի, եթէ իրական կ'ուզես ապաշխարել, եթէ իրական կ'ուզես նուիրուիլ Տէր Յիսուս Քրիստոսի, անպայման Տէրը կը յայտնուի քեզ։ Անոնք պատճառաբանութիւններ են, որ կ'ըսեն՝ այս կայ, այն կայ, չենք կրնար, չենք ուզեր, չեմ հասկնար եւ այլն։ Ոչ մէկը չի հասկնար, եթէ Աստուած իր սիրտը չբանայ, բայց Աստուած կը բանայ այդ մարդուն սիրտը, որ անկեղծ կ'ուզէ հասկնալ ճշմարտութիւնը եւ քայլել այդ ճշմարտութեամբ եւ նուիրուել այդ ճշմարտութեամբ։ Հալելույա։ Դուք չէք ճանչնար զանիկա, կ'ըսէ, բայց ես կը ճանչնամ զանիկա, կ'ըսէ Յիսուս, համար 29։ Վասն զի ես անկէ եմ, ինչ գեղեցիկ խօսք է, ֆրանսերէն կ'ըսէ, անկէ ելայ։ Ես անկէ եմ եւ անիկա զիս ղրկեց։ Ես անկէ եմ։ Ինչ զօրաւոր խօսք, մէ մը եւս փաստ աստուածային Յիսուսի աստուածութիւնը։ Ես անկէ եմ, ես անկէ ելայ։ Ան որ ինձ ղրկեց։ Անկէ եմ, ըսել է նոյն բնոյթէն եմ։ Ես նոյն բնոյթէն եմ։ Ես կը ճանչնամ զինք, ես գիտեմ ինք, ես գիտեմ ով եմ։ Ես անկէ եմ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ուստի կը մտածէին անշուշտ զինք բռնել։ Ինչո՞ւ, քանի որ ես անկէ եմ ըսաւ։ Իր աստուածութիւնը փաստեց։ Ուշադրութիւն կ'ընէք, ամէն անգամ որ Յիսուս իր աստուածութիւնը կը փաստէ, իրեն կ'ուզեն սպաննել կամ հակառակիլ։ Նորմալ է։ Ուստի կը մտածէին զինք բռնել, բայց մէկն ալ իրեն ձեռք չկրցաւ տալ։ Վասն զի իր ժամանակը դեռ հասած չէր։ Կը յիշէ՞ք 6-րդ համարի մէջ ինչ ըսինք։ Յիսուս կ'ըսէ. «Դեռ իմ ժամանակս հասած չէ»։ Ահաւասիկ գրուած է. «Դեռ ժամանակը հասած չէր»։ Ո՞րն էր Յիսուսին ժամանակը։ Այն ժամանակը, որ ինք պիտի յանձնուէր մեղաւորներուն ձեռքը եւ պիտի խաչը ելլէր, պիտի դատապարտուէր եւ խաչը ելլէր։ Այս էր իր ժամանակը։ Իր ժամանակը աշխարհը խանգարել չէր, իր ժամանակը իր անձը տալն էր։ Չկրցան բռնել, քանի որ դեռ իր ժամանակը հասած չէր։ Նայեցէք, կը հասկնա՞ք ինչպէս սկսաւ պատմութիւնը եւ ուր հասանք։ Յովհաննէս գիտէր, այս Յովհաննէսի աւետարանը շատ լուրջ, խորունկ, նպատակալից, ուղղութիւն տուող գիրք է։ Միայն պատմութիւն չէ որ կը պատմէ, այլ այդտեղ խորունկ բաներ մէջտեղ կը հանէ։ Երանի թէ դու շատ կարդայիր աւետարանը, Յովհաննու աւետարանը, եւ շատ բաներ պիտի հասկնաս վստահ։ Ժողովուրդին շատեր հաւատացին իրեն եւ կ'ըսէին. «Քրիստոս երբ գայ, ասոնցմէ աւելի նշաններ պիտի ընէ, որչափ ասիկա կ'ընէ»։ Այսինքն, կը սկսին արդէն մարդիկ հետեւիլ, հաւատալ, բայց ոչ բոլորը, ոչ բոլորը, սիրելիներ, ինչու, քանի որ ըսեմ ձեզի, բոլորը պատրաստ չէին նուիրուելու, պատրաստ չէին յանձնուելու, չէին ուզեր նուիրուել, չէին ուզեր յանձնուել։ Որչափ չես ուզեր, անչափ քեզ համար կը փակուի երկնային կեանքը։ Որչափ կը նուիրուիս, այնքան Տէրը կը բանայ իր անձը քեզի։ Այս է ճշմարտութիւնը։ Տէրը չստիպեր ոչ մէկուս, այլ Տէրը կ'ուզէ, որ մենք մեր կամքով երթանք առաջ։ Փարիսեցիները լսեցին ժողովուրդին այս շշնջիւնը անոր վրայով, Յիսուսի վրայով, անոնք եւ քահանայապետները սպասաւորներ ղրկեցին, որպէսզի զանիկա բռնեն, իսկ Յիսուս. «Քիչ մը ժամանակ ալ ձեզի հետ եմ», ըսաւ, «ապա պիտի երթամ անոր, որ զիս ղրկեց։ Զիս պիտի փնտռէք ու պիտի չգտնէք, եւ իմ եղած տեղս դուք ալ պիտի չկրնաք գալ»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Կարճ ժամանակէն ես պիտի երթամ տեղ մը, որ դուք պիտի չկրնաք գալ»։ Ո՞ւր պիտի երթամ։ Այն անտեղ, որտեղէն ես ղրկուեցայ։ Այն ատեն հրեաները ըսին իրարու. «Ո՞ւր պիտի երթայ ատիկա, որ մենք զինք պիտի չտեսնենք։ Միթէ հեթանոսներուն մէջ, ցիրուցան եղածներուն պիտի երթայ եւ հեթանոսներուն պիտի սորվեցնէ։ Ի՞նչ է այն խօսքը, որ ըսաւ. "Զիս պիտի փնտռէք եւ պիտի չգտնէք, եւ իմ եղած տեղս դուք չէք կրնար գալ"»։ Հրեաները կը մտածէին, թէ աշխարհի մէջ, գիտէք, ուրիշ ցրուած հրեաներ կային։ Արդեօք Յիսուս պիտի երթար այդ ցրուած հրեաներուն պիտի քարոզէ՞, այդ հեթանոսներուն պիտի քարոզէ՞։ Ո՞ւր կ'երթայ Յիսուս։ Բայց Յիսուսի խօսքը մէկ հատ ալ կարդանք միասին։ «Դուք զիս պիտի փնտռէք եւ պիտի չգտնէք, եւ իմ եղած տեղս դուք չէք կրնար գալ»։ Ինչ ալ ընէք, պիտի չկարողանաք գալ իմ եղած տեղս։ Դուք, ո՞վ։ Դուք որ կ'ուզէք ինձ սպաննել, դուք որ չէք հաւատար իմ վրայ, դուք որ ինձ մէկ կողմ կը նետէք, դուք որ այդ անկիւնաքարը, որ ես եմ, ասոր մասին կարդացինք, այդ անկիւնաքարը չէք ընդունիր, դուք չէք կրնար գալ հետեւիլ ինձ։ Դուք պիտի չըլլաք այնտեղ, որ ես կամ։ Պիտի ուզենաք, բայց պիտի չգտնէք։ մինչեւ այն ատեն որ չապաշխարէք եւ չըսէք. «Օրհնեալ ըլլայ ան, որ Տիրոջ անունով կու գայ»։ Կրօնքը մեզ չտանիր դրախտ։ Կրօնքը մեզ չմօտեցներ Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Կրօնքով մենք չենք կրնար տեսնել Տէր Յիսուսը, չենք կրնար լսել Տէր Յիսուսը։ Կրօնքի խօսքերով կամ գործերով, սովորութիւններով, աւանդութիւններով չէ որ մէկը կրնայ փրկուիլ, այլ միայն այն մարդը, որ խոնարհութեամբ կ'ապաշխարէ, կը զղջայ, կը նուիրուի, Յիսուսի ձեռքը կը բռնէ եւ Յիսուսով կը քալէ։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, այս է ճշմարտութիւնը, որչափ ալ ըսենք, դուք, ես, բոլորս պէտք է վստահ ըլլանք այս կէտի վրայ։ Հալելույա։ Օրհնեալ է մեր Տէրը։ Յաջորդ խօսքը, որ կարեւոր խօսքերէն մէկն է Սուրբ Գիրքի մէջ, տօնին վերջին օրը։ Այս տօնին վերջին օրը ամէն մարդ կ'աղաղակէին եւ կը հռչակէին Աստուծոյ յաղթութիւնը։ Հրէական սովորութիւններ։ Եւ Յիսուս այս վերջին օրը ինք կ'աղաղակէ եւ կ'ըսէր. «Եթէ մէկը ծարաւ է, թող գայ ու խմէ։ Ան որ ինծի հաւատայ, ինչպէս գիրքը կ'ըսէ, անոր փորէն կենդանի ջուրի գետեր պիտի բխին»։ Այս ըսաւ Հոգիին համար, Սուրբ Հոգիին համար, որ իրեն հաւատացողները պիտի առնէին, վասն զի Սուրբ Հոգին տրուած չէր տակաւին, քանզի Տէր Յիսուս Քրիստոս դեռ փառաւորուած չէր։ Այստեղ շատ կարեւոր խօսք է։ Ուրեմն Յիսուս կ'աղաղակէ եւ կ'ըսէ. «Ան որ ծարաւ է», եթէ մէկը ծարաւ է, ինչի՞ ծարաւ։ Եւ այստեղ Յիսուս ամբողջ այս խօսքը կը հիմնաւորէ Եզեկիէլ 47 մարգարէութեան վրայ։ Եզեկիէլ 47-ի մէջ, այդտեղ Եզեկիէլ մարգարէն տեսիլք կը տեսնէ եւ մեծ տաճար, որուն տակէն, ներքեւէն կը բխէր այն ջուրը։ Եւ այն ջուրը, որ տաճարէն կը բխէր, այն ջուրը կը բժշկէր, այն ջուրը ծարաւները կը յագեցնէր, այն ջուրը պտղաբեր կ'ընէր ամէն կողմը։ Հիմա Յիսուս այստեղ կ'ըսէ. «Եթէ մէկը ծարաւ է, թող ինծի գայ եւ խմէ, ան որ ինծի հաւատայ, ինչպէս գիրքը կ'ըսէ», ինչպէս Եզեկիէլ մարգարէութիւն 47-ն կ'ըսէ, անոր փորէն, որո՞ւն փորէն, տաճարի փորէն, ջուր պիտի ելլէ, կենդանի ջուր պիտի բխի։ Ուրեմն Յիսուս կ'ըսէ, եթէ մէկը ծարաւ է, այդ Եզեկիէլ մարգարէութեան, սրբութեան, ազատագրութեան, զօրութեան, քանի որ Եզեկիէլ մարգարէութիւնը 36, 37 գլուխէն մինչեւ 47-ը կը խօսի ազատագրութեան, փրկութեան, հրաշքի մասին։ Եւ Եզեկիէլ այդ տաճարը կը տեսնէ եւ կը տեսնէ, որ այդ տաճարին մէջէն կու գայ այն ջուրը, եւ այն ջուրը, որ տաճարին մէջէն կու գայ, այն ջուրն է, որ կը փոխէ ամբողջ էութիւնը։ Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ։ Եթէ մէկը ծարաւ է այդ փոփոխութեան, եթէ մէկը ծարաւ է իսկապէս մաքրութեան, թող գայ ինծի, ես տաճարը, ինձմէ թող խփէ, թող խմէ, քանի որ անոր փորէն, տաճարին փորէն, ի՞նչ կ'ելլէ, ջուրը կ'ելլէ։ Այն ջուրը Սուրբ Հոգին է, որ կ'ելլէ նորոգելու, մաքրելու, սրբելու, ազատագրելու։ Հալելույա։ Դեռ Սուրբ Հոգին չեկաւ, պիտի տար Պենտեկոստէի օրը։ Ինչպէս այստեղ գրուած է, դեռ Յիսուս փառաւորուած չէ, ինչպէս փառաւորուած չէ, յարութիւն առած չէր դեռ։ Դեռ խաչը ելած չէր, յարութիւն առած չէր։ Պիտի ըլլար այդ բոլորը, բայց արդէն Յիսուս դուռը կը բանայ, ըսելով որ ան որ ինծի հաւատայ, իմ մէջէս, Յիսուսի մէջէն պիտի ելլէ այդ ջուրը, որ այդ մարդը փոխէ, մաքրէ, սրբէ։ Շատեր այս բանը կը կարդան ուրիշ ձեւով, եթէ հաւատաս Յիսուսի, քո փորէդ պիտի ելլէ ջուրը։ Ոչ, գիրքը չ'ըսեր քո փորէդ պիտի ելլէ, գիրքը կ'ըսէ իր փորէն պիտի ելլէ։ Եւ իր փորը այն տաճարն է, այն Յիսուսն է, որուն մէջէն պիտի ելլէ այն հոգին։ Եւ եթէ ուշադրութիւն կ'ընէք, երբ խաչուեցաւ Տէր Յիսուս Քրիստոսը, այդ խաչին վրայ ըսաւ, գրուած է այդտեղ, թէ եւ Յիսուս հոգին տուաւ։ Մենք շատ անգամ այդ հոգին տուաւը կ'ըսենք, ահա մեռաւ, բայց նաեւ խորհրդապատկեր է այս կէտի վրայ, որ իր փորէն, կը յիշէք, իր փորէն, երբ որ խփեցին իր փորէն, ինչ ելաւ, ջուր ելաւ եւ արիւն։ Այդ ջուրը այս ջուրն է, որ կեանքի ջուրն է։ Յիսուսի մէջէն կու գայ այդ կեանքի ջուրը։ Օ, երանի քիչ մը աւելի Յիսուսին խմէինք, երանի աւելի Յիսուսին բռնէինք, երանի աւելի Յիսուսին գրկէինք, եւ երանի աւելի Յիսուսին ծարաւ ըլլայինք եւ այնտեղէն խմէինք այդ կենդանի Սուրբ Հոգի զօրութիւնը։ որ այսօր ան որ ընդունի Տէր Յիսուս Քրիստոսը, պիտի ստանայ այս կենդանի ջուրերը, որ Քրիստոսի մէջէն կ'ելլեն եւ կը հասնին քեզ։ Այն օրը դեռ չէ, այն օրը խոստում էր, մարգարէութիւն այստեղ ինչ որ կ'ընէ Յիսուս, որ պիտի կատարի մի քանի շաբաթներ յետոյ։ Հալելույա, օրհնեալ ըլլայ այս խոստումը, որ Տէրը կու տայ քեզ, ինձ, բոլորիս, անոր համար մտէք այս Տիրոջ օրհնութեանը մէջ, խնդրեցէք Տիրոջը, իսկապէս ծարաւ եղէք Տիրոջը, խմեցէք Տիրոջէն եւ թող Սուրբ Հոգիով լեցուած քայլէք այդ պտղաբեր, օրհնաբեր վայրերու մէջ, որ Տէրը պատրաստած է քեզ յաւիտեանս յաւիտենից։ Հալելույա։ Փառք Յիսուսի։ Ժողովուրդէն, համար 40, ժողովուրդէն շատ մարդիկ, երբ այս խօսքը լսեցին, ըսին. «Իրաւցնէ ասիկա է մարգարէն»։ Ուրիշներ ըսին. «Ասիկա է Քրիստոսը»։ Ուրիշներ ալ. «Միթէ Քրիստոսը Գալիլիայէ՞ն պիտի գայ։ Չէ՞ որ գիրքը կ'ըսէ թէ Քրիստոս Դաւիթի սերունդն է ու Դաւիթի եղած գիւղէն Բեթլեհէմէն պիտի գայ»։ Ուստի ժողովուրդին մէջ երկպառակութիւն եղաւ անոր համար, անոնցմէ ոմանք ուզեցին բռնել զանիկա, բայց մէկը անոր ձեռք չզարկաւ։ Ինչպէս քիչ առաջ ալ եղաւ, կը փորձեն, դեռ ժամանակը չէ Յիսուսի, ինչ ուզէք նէ ըրէք, դեռ ժամանակը չէ, մէկը չի կրնար բռնել Յիսուսին։ Հալելույա։ Ոչ պահաւ, ոչ պաշտպանուեցաւ, ոչ մէկ բան, ժամանակը չէ։ Գալիլիայէն պիտի գար, բայց Դաւիթի սերունդէն։ Պատմութիւնը լաւ գիտենք մենք Յիսուսի։ Նազարէթէն, Նազարէթ ապրեցաւ, Բեթլեհէմ ծնաւ, Դաւիթի սերունդէն։ Այս է Քրիստոսը։ Եւ խոստացեալ, քիչ առաջ ինչպէս իմ Միքիա մարգարէութեան մէջ, խոստացեալ Քրիստոսն է։ Եւ ժողովուրդը չի հասկնար։ Ժողովուրդը հարցումներ կը հարցնէ, գիտէք, ժողովրդական հաւատք կայ, որ այսօր մեր հայերուն մէջ ալ շատ կան։ Բաներ մը կ'ըսեն առանց հասկնալու թէ ատիկա որտեղէն եկած է։ Կը խօսին բաներ մը։ Բաներ մը կ'ըսեն, հոգեւոր բաներ կը խօսին, մեր սովորութիւններ կան, աւանդութիւններ կան, բաներ մը կ'ըսեն, բայց երբ որ կ'ըսես ուրտեղէն գրուած է, ուր գրուած է, ինչ կ'ըսուի, մարդը տեղեակ չէ։ Հրեաներն ալ նոյնպէս էին։ Բաներ մը կ'ըսեն, որոնք կը հաւատան, որոնք չեն հաւատար, որոնք կ'ընդունին, որոնք կը խանգարուին։ Այս է, Յիսուս եկաւ, կ'ըսէ, ես եկայ սուր բերելու, բաժանում բերելու։ Յիսուս երբ որ ներս կը մտնէ, բաժանում կը բերէ։ Այո, բաժանում։ Այն մարդիկ, որ իսկապէս պիտի հետեւին Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ այն մարդիկ, որ այսպէս ի միջի այլոց, եւ անշուշտ այդ մարդիկ, որ բոլորովին չեն ալ ուզեր Յիսուսի մասին լսել։ Յիսուս կը խանգարէ։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ձեզ կը քաջալերեմ, մեր այս կիրակի օրուայ քարոզս մէյ մը լսէք։ YouTube գացէք եւ այս վերջին օրուայ քարոզս, վերջին կիրակի օրուայ քարոզս լսեցէք։ Պիտի տեսնէք, որ Աստուծոյ խօսքը կու գայ բաժնելու, սրբացնելու, փոխելու, խանգարելու, ներսը խանգարելու, որպէսզի այդտեղ մաքրութիւն ըլլայ։ Այո, Յիսուս երբ տաճար մտաւ, ի՞նչ ըրաւ, խանգարեց։ Քանդեց ամէն ինչ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ իր նպատակը սրբացնելն է մեր տաճարները։ 45։ Սպասաւորները նորէն գացին քահանայապետներուն եւ փարիսեցիներուն, որոնք հարցուցին. «Ինչո՞ւ զանիկա հոս չբերիք»։ Չէ՞ որ ղրկեցին այս սպասաւորներուն. «Գացէք, Յիսուսին բռնեցէք եւ բերէք»։ «Ինչո՞ւ հոս չբերիք»։ Պատասխան տուին սպասաւորները, նայեցէք ինչ կ'ըսեն սպասաւորները, քահանաներէն աւելի խելացի։ «Երբեք մէկը այդ մարդուն պէս խօսած չէ»։ Աստուածային խօսք կը խօսի Յիսուս։ «Երբեք մէկը այդ մարդուն պէս խօսած չէ»։ Սպասաւորները կ'ըսեն, որ ոչ հոգեւոր են, ոչ ալ բան մը գիտեն դպիրներու եւ փարիսեցիներու չափ։ Անոնք վարդապետներ են, անոնք, ինչպէս կ'ըսեմ, աստուածաբաններ են, անոնք պէտք է գիտնային այս բոլորը, անոնք չկրցան հասկնալ, սպասաւորները բայց հասկցան։ Այն ատեն փարիսեցիները հարցուցին անոնց եւ ըսին. «Միթէ դուք ալ մոլորեցա՞ք։ Իշխաններէն կամ փարիսեցիներէն մէկը հաւատա՞ց անոր»։ Նայեցէք վախը, վախը ժողովուրդին։ Այդ փարիսեցիներու, իշխաններու, պատասխանատուներու վախը, որ արդեօք մեր խմբակէն մարդիկ գացին իր ետեւէն։ Իրենց բոլոր նպատակը ոչ թէ հոգեւոր աճն էր, այլ իրենց ժողովարաններէն մարդ չկորսնցնելն էր։ Եւ այս բանը այսօր մեր եկեղեցիներուն մէջ կը տեսնենք։ Չըլլայ թէ երթաս այնտեղ։ Ինչո՞ւ։ Եթէ այնտեղ հոգեւոր աճ կայ, այնտեղ եթէ ես իմ հոգիս կը մաքրուի, կը սրբուի, կ'ազատագրուի, ինչո՞ւ չերթամ։ Չէ, մի երթար, դու մեր եկեղեցի զաւակն ես, հոն ի՞նչ գործ ունիս։ Այսպէս խօսքեր կը լսենք։ Հրեաներն ալ նոյն բանը ըսին։ Ուր որ կրօնք կայ, ըսի քիչ առաջ, ուր որ կրօնք կայ, այդտեղ քեզ կը խեղդեն, մարդիկ կ'ուզեն, որ դու այդտեղ մնաս իրենց իշխանութեան տակ, որ իշխեն քո վրայ։ Չեն արձակեր։ Նոյն բանը կը պատահի այստեղ։ Փարիսեցիներն վախցան, իրար անցան, միթէ դուք ալ հաւատացիք, ուրիշներ կան, ուրիշներ կան, որ հաւատացին, ուրիշներ կան, որ թողեցին, ետեւէն գացին։ Բայց այս ռամիկ ժողովուրդը, նայեցէք ինչ վատ կը խօսին իրենց ժողովուրդի մասին, այս ռամիկ ժողովուրդը, որ օրէնքը չեն գիտեր, նզովուած են։ Վաու, վաու, վաու։ Իրենք այդ ժողովուրդին պէտք է ծառայէին։ Իրենք այդ ժողովուրդին ծառաները պէտք է ըլլային Աստուծոյ առջեւ, հովիւներ, առաջնորդներ, այդ ժողովուրդին սիրողներ, օգնողներ, բարձրացողներ։ Եւ այդ իրենք կը դառնան եւ կ'ըսեն. «Այս ժողովուրդը բանէ մը տեղեակ չէ, նզովեալ թող ըլլան, քանի որ իրենց ուզածը չեն ըներ»։ Մէկդ նայեցէք այսօր, տարբեր երկիրներու, Հայաստանի մէջ անշուշտ, բայց նաեւ տարբեր երկիրներ, տարբեր եկեղեցիներ, այն եկեղեցիները, որ եղած են միշտ իշխանութեան եկեղեցիներ, միշտ նոյնպէս վարուած են իրենց ժողովուրդին հետ։ Ոչ սէր, ոչ խոնարհութիւն, ոչ բարձրացնելու նպատակ, այլ այդ ռամիկ ժողովուրդը օրէնքէն լուր չունեն, այդ մարդիկը նզովեալ ըլլան։ Տեսաք ինչ վատ կը խօսին, քանի որ սէր չկայ, քանի որ Քրիստոս չկայ, քանի որ Տիրոջ ներկայութիւնը չկայ։ Յիսուսն է, որ կը փոխէ վիճակը։ Շատեր մեր կազմակերպութենէն թողած գացած են։ Համաձայն չեն եղած, թողած գացած են։ Մա օրհնած ենք, կ'ըսենք, մինչեւ այն ատեն, որ եթէ մեր եկեղեցին, մեր ծառայութիւնը քեզ արգելք է քո հոգեւոր աճումիդ, ես իբր հովիւ, իբր առաջնորդ կ'առաջարկեմ, որ երթաս ուրիշ տեղ, աւելի լաւ մեծանաս։ Գնա, միայն Յիսուսի սիրէ եւ Յիսուսը սորվիր։ Կ'հասկնա՞ք, նպատակը պահել չէ, նպատակը մարդուն աճ բերելն է։ Որ մարդը աճի, որ մարդը զօրանայ, որ մարդը խորանայ, Յիսուսը ճանաչի։ Կ'հասկնա՞ք, սիրելիներ, երբ որ կրօնական բաներու մէջ կը մտնենք, այլեւս կրօնքի, սովորութիւններու, աւանդութիւններու գերի կը դառնանք եւ կը մոռնանք եկեղեցի կամ հոգեւոր ըլլալու նպատակը։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Նիկոդեմոս ըսաւ անոնց, կը յիշէք Նիկոդեմոսը ո՞վ էր, Նիկոդեմոս ըսաւ անոնց, որ գիշեր ատեն իրեն գացեր էր եւ անոնցմէ մէկն էր. «Միթէ մեր օրէնքը մարդ կը դատէ՞, եթէ առաջ անկէ բան մը չլսէ եւ չգիտնայ թէ ինչ կ'ընէ»։ Ահաւասիկ օրէնքը Նիկոդեմոս կը յիշեցնէ, կ'ըսէ. «Աճապարանոք գործ չունենք։ Մենք օրէնք ունենք։ Ոչ մէկուն չենք դատեր, ոչ մէկուն մասին վատ բան չենք ըսեր, մինչեւ որ իրեն դէմ դիմաց չնստեցնենք եւ մենք մեր ականջներով չլսենք»։ Եւ այդ պիտի ընեն, գիտենք, Յիսուսի վերջին օրերու մէջ այդ դատարանը պիտի կանչեն եւ Յիսուսի պիտի իբր թէ պիտի փորձեն հասկնալ։ Բայց արդէն իրենք գիտէին, թէ կ'ուզէին մեռցնել Յիսուսին, կամ Յիսուս կը խանգարէր իրենց, ինչպէս քիչ առաջ ըսի։ Նայեցէք ինչ պատասխան կու տայ այդ աստուածաբան քահանայ վարդապետները, որոնք պէտք է արդէն գիտնային այս բոլորը, որոնք Աստուծոյ խօսքի բոլոր մարգարէութիւնները գիտէին, բայց իրենց գործին չեկաւ։ Գիտնալ չբաւեր, խոնարհիլ պէտք է։ Այն ինչ բան որ մենք գիտենք հոգեւոր, պիտի խոնարհինք անոր առջեւ։ Գիտնալը չի բաւեր, սիրելիներ։ Շատ բաներ գիտենք։ Հոգեւոր բաներ շատ գիտենք, այս պէտք չէ ընենք, այդ պէտք չէ ընենք, այսպէս պէտք է ըլլայ, այնպէս պէտք է ըլլայ, այսպէս պէտք է, այսպէս, այո, գիտենք, բայց պիտի խոնարհիս, որ ապրիս այդ բոլորը։ Միթէ դուն ալ Գալիլիայէն ես, քննէ ու նայէ, որ Գալիլիայէն մարդ չելլեր, եւ ամէն մէկը իր տունը գնաց։ Գալիլիայէն մարդ չելլեր, ըսել կ'ուզէ, Գալիլիայէն մարգարէ չի կրնար ըլլալ։ Աստուած երբեք մեզի Գալիլիայէն մարդ պիտի չի ղրկէ։ Խօսողը աստուածաբաններ են։ Բայց սխալեցան։ Գալիլիայէն մենք ունեցանք Յովնանը, Յովնան մարգարէն։ Գալիլիայէն մենք ունեցանք Եղիա մարգարէն։ Գալիլիայէն մենք ունեցանք Նաումա մարգարէն։ Գալիլիայէն ի՞նչպէս մարդ չելլեր։ Ո՞վ աստուածաբաններ։ Ձեր ուզածին պէս կը դարձնէք Աստուծոյ խօսքը։ Ձեր ուզածին հասցնելու համար ուզած ձեւով կը մեկնաբանէք։ Եւ այսօր այսպէս քարոզիչներ լեցուն կան, իրենց ուզած տեղը կ'ուզեն տանիլ մարդկանց եւ ոչ թէ Տիրոջ խօսքին խորութիւնը հասցնելով մարդկանց։ Եւ ինչպէ՞ս Գալիլիայէն պիտի բան չըլլայ։ Եսայի 9-րդ գլխուն առաջին համարը կ'ըսէ. «Եւ լոյս մը ծագեցաւ խաւարին մէջ»։ Եւ այդ լոյսը Մեսիային լոյսն էր, որ յետոյ կը շարունակէ, երբ որ կը կարդաք։ Եւ այդ լոյսը ո՞ւր ծագեցաւ։ Գալիլիայի մէջ ծագեցաւ։ Գրուած է Եսայի 9 առաջին համար։ Ուրեմն, սիրելիներ, կը տեսնէք, երկու օր առաջ մէկու մը հետ կը խօսէի եւ կ'ըսէի, շատ կը զարմանամ, կ'ըսէ, թէ ինչպէս կ'ըլլայ, թէ նոյն Սուրբ Գիրքը կայ եւ այսչափ տարբեր եկեղեցիներ, քարոզիչներ, այսչափ տարբեր բաներ կը լսենք, ամէն մէկը տարբեր բան կը քարոզէ, ինչպէս կրնայ ըլլալ այս բանը, մէկ Սուրբ Գիրք կայ, ինչո՞ւ այսչափ տարբեր եկեղեցիներ։ Պատասխանս հետեւեալ էր. մէկ Սուրբ Գիրք կայ, բայց տարբեր մեկնաբանութիւն ընողներ կան իրենց անձնական շահերուն համար։ Եթէ մենք Սուրբ Գիրքը բանանք եւ քով քովի կարդանք, ամէն եկեղեցիներու պատասխանատուները, միայն Սուրբ Գիրքը կարդանք, ամբողջ Սուրբ Գիրքը, մենք խնդիր չունենք, չենք ունենար։ Բայց երբ որ ես կ'աւելցնեմ Սուրբ Գիրքին քովը, կողքը, մի հատ ուրիշ սովորութիւն մը, աւանդութիւն մը, Սուրբ Գիրքէն դուրս, երբ որ կը սկսիմ այսպէս պարտականութիւններ դնել մարդկանց վրայ, Սուրբ Գիրքէն դուրս, երբ որ մարդկանց ուղղութիւններ կու տաս, միանշանակ որ չես կրնար բոլորին հետ երթալ յառաջ։ Սիրելիներ, ահաւասիկ վարդապետներ, աստուածաբաններ, որոնք գիտէին Աստուծոյ խօսքը, բայց իրենց հաշուին չեկաւ այն ժամանակ։ Եւ Յիսուս մատը կը դնէ, կը մատնանշէ այսպէս հաւատացեալներուն, ըսելով. «Շատ կը խօսիս, քիչ կը քարոզես, քիչ կը գործես։ Կը քարոզես, կը սորվեցնես ինչ որ քեզի համաձայն է, քեզի հաճելի է, ի շահ քեզ»։ Բայց Տէրը ասոր համար վերջին օրը երբ պիտի գայ, պիտի ըսէ. «Ես ձեզ երբեք չէի ճանաչեր»։ Լուրջ է Յիսուսի հետեւիլը։ Յիսուսի հետեւիլը լուրջ է։ Խաղալիք չէ։ Կամ Յիսուսին կը հետեւինք, եւ կամ եկէք թողնենք։ Թողնենք քրիստոնէութիւնը, թողնենք հոգեւոր կեանքը, թողնենք հաւատացեալ ըլլալը։ Յիսուս անձն է, որ պիտի հետեւիս, եւ Յիսուս անձը հետեւորդներու հետ միաբան պիտի պաշտես, եւ Յիսուս անձը իր թագաւորութիւնը ծառայելու համար հետեւորդներուն հետ պիտի միաբանուես եւ թագաւորութիւնը պիտի տանիս առաջ։ Այս է եկեղեցին, այս է ճշմարիտ աշակերտը, որ կը հետեւի Յիսուսին։ Հալելույա, հալելույա։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը եւ կը խնդրեմ քեզմէ, սիրելի քոյր, եղբայր, որ հիմա որ վերջացնենք այս ուղիղ եթերը, դու մէյ մը եւս շատ շուտ կարդաս այս Յովհաննու 7-րդ գլուխը, որպէսզի մտնէ քո մէջ, յիշես ինչ որ ըսինք։ Այս ուղիղ եթերը ծառայութիւնը որ վերջանայ, շատ շուտ այս սերտողութիւնը պիտի նաեւ փոխանցուի YouTube-ի վրայ, Facebook-ի վրայ, որ կրնաս մէյ մը եւս նայիլ եւ տարածել քո կողմիններուն։